Уый изӕр хорз. Ацы изӕр та стӕм сымахимӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Ныхасӕн равзӕрстам нӕ зонындзинӕдтӕ, нӕ алфӕмбылай цы уынӕм, ууыл куыд зынынц, стӕй ӕхсӕнадон организаци Иры Стыр Ныхас-ы юбилейон аз цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыд, уыдӕттыл. Уӕдӕ райдайӕм. Ӕрӕджы нӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕрбадзырдтой фарстимӕ, нӕхи цӕмӕн худинаг кӕнӕм охыл. Куыд нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы федтой амонӕн фӕйнӕг, цады найӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фӕйнӕг ӕмӕ фӕйнӕг, фӕлӕ дзы цы фыст ис, уый куы бакастыстӕм, уӕд нӕ цӕст уайтагъд, уайтагъдӕй нӕ цӕст ацахста. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй сымах дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ фенат. Уынут ӕй уӕ экрантыл. Ныр уӕ фӕрсӕм, сымах рӕдыд уынут ӕви нӕ? Кӕд ӕй ссардтат, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕд та уын ӕй ныртӕккӕ бамбарын кӕндзыстӕм. Абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам филологон наукӕты кандидат Кудзойты Анжелӕйы. Ныхас та кӕндзыстӕм, абон рӕдыдтытимӕ фыссын худинаг цӕуын нал у, уый тыххӕй, стӕй цӕмӕ сбирӕ сты рӕдыдтытӕ канд скъоладзауты тетрӕдты нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон ӕмӕ паддзахадон куыстуӕтты официалон хъусынгӕнинӕгты. Дӕ изӕр хорз, Анжела. Кӕй изӕр хорз. Стыр бузныг дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уыдон федтам ӕрдӕбон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уыцы амонын фӕйнӕг ӕмӕ цы зӕгъдзынӕ нын? Куыд дӕм кӕсы, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ федтаиккой рӕдыд? Федтаиккой, уыдон нӕ федтаиккой, кӕсын зонынц. Бирӕтӕ ома ӕрфарст нӕм уыдзӕн гыццыл фӕстӕдӕр ме бирӕтӕ нӕ уыдтой. Нӕ уыдтой. Йӕ разы лӕудысты ме не мбӕрстой. Дамгъӕ ёзы кӕй уыдис, уый нӕ федтой бирӕтӕ. Нӕ федтой. Уыцы мӕгуыр дамгъӕ арӕх нал ӕмбӕлы, цӕмӕдӕр гӕсгӕ бирӕ тексты, суанг ма официалон тексты дӕр иуӕй бӕсты рагӕй дӕр фыссын райдыдтой, йемӕ уый раст нӕу. Мӕ йӕ цӕст нал ахсы, ӕвӕццӕгӕн ма уый тыххӕй. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕдыдтытӕ цӕмӕ цӕуы? Ды куыд филологон куыд кандидат, куыд ахуыргонд адӕймаг, афтӕмӕй? Ахӕм рӕдыдтытӕ ныртӕккӕ уымӕй раст зӕгъыс, ныртӕккӕ цӕмӕн сбирӕ сты, уымӕн ӕмӕ кӕд моды сси советон рӕстӕджы цыдӕриддӕр уыдис, уыдоныл къухисӕн ӕмӕ уыдонӕй хъаст кӕнын, уӕд уый раст нӕу. Уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ уӕд алы фыстӕн дӕр уыдис дзуапдӕттӕг, уыдис бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ алы рӕдыдыл дӕр исчи дзуапп лӕвӕрдтаид. Ныртӕккӕ та дзуапп ничи дӕтты. Мӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕтӕ фыссынц. Чи зоны, уый дӕр фыссы, чи нӕ зоны, уый дӕр фыссынц. Дзырдуатмӕ ркӕсыны бӕсты, бафӕрсыны бӕсты мӕ афтӕ кӕсы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ ныффыссынц, ӕмӕ дзуаппыл ничи дӕтты йӕ уыцы рӕдыдыл, мӕ уый тыххӕй тынг бирӕ сты. Уый хорз нӕу, уый тынг ӕвзӕр у, уымӕн ӕмӕ иуӕй рӕдыдтимӕ фыссын уый худинаг у. Уый худинаг у. Иннӕмӕй та мӕнӕ Джиом ӕрбадзырдта, уый тынг раст загъта, нӕхи цӕмӕн худинаг кӕнӕм, зӕгъгӕ. Кӕд уымӕй уӕлдай нӕ зонӕм, кӕд не мвӕзад уымӕй уӕлдӕр нӕ цӕуы, уӕд мах цавӕр адӕм стӕм, уӕд мах цавӕр культурӕйы кой кӕнӕм. Ӕмӕ уӕд ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куы загътай, ома, дам, рӕдыдтытӕ кӕнын худинаг у. Ныртӕккӕ уый бирӕтӕм афтӕ нал кӕсы, мӕнӕ ныртӕккӕ блогертӕ кӕй хонӕм, зӕгъгӕ, социалон хызты дӕр алы бон цавӕрдӕр мӕнӕ публикацитӕ кӕй хонынц, уыдон ӕвӕрынц, ӕмӕ дзы рӕдыд уа ма уа, уый сӕм диссаг нал кӕсы, уыйадыл ма дзы афтӕ дӕр бафыссынц, зӕгъгӕ. Мӕнӕ дзы фӕрӕдыдтӕн, фӕлӕ цӕй афтӕ фӕуӕд, уӕддӕр ӕй зӕрдӕйы фыстон, зӕгъгӕ. Хатгай сӕм ахӕм ныхас дӕр вӕййы, куыд хъуыды кӕныс уый тыххӕй? Уый мӕ ӕппындӕр разы нӕ дӕн. Уый, уый ӕз дӕр бахынцтон, афтӕ кӕй у, уый. Суанг ма мӕнӕ телеуынадмӕ куы кӕсай, уӕд центрон каналтӕм куы кӕсай, мӕ титртӕ суанг ма уым дӕр райдыдтой ӕрмӕст орфографион, орфографион пунктуацимӕ рагӕй дӕр цӕст нал дарынц. Пунктуацион нысӕнттӕ кӕм къӕдзыг ӕвӕрын хъӕуы, кӕм тире, кӕм дыстыл фыдомы каст нал ис, хъыгагӕн, фӕлӕ ма орфографион рӕдыдтытӕ дӕр ӕруадзын райдыдтой. Мӕ уый хорз нӕу, уый дӕлдӕр ӕмӕ дӕлдӕр кӕны адӕмӕн сӕ иумӕйаг культурӕ. Уӕдӕ ма уыйадыл ӕрдӕбон загътон ӕрфарсты кой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хорз уаид, вот ӕрфарст нын куы равдисиккой, уӕд нӕ уацхӕссӕгӕй Алисӕ сарӕзта, ӕмӕ хорз уаид нӕ режиссертӕм. Ӕрӕджы Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы фӕзынд ахӕм фыст. Раст фыст у ӕви нӕ, уый тыххӕй та афӕрсдзыстӕм нӕ республикӕйы цӕрджыты. Запрещено. О. Нӕу раст. О. Мама гӕсгӕ нӕ. На. Ейы бӕсты дзы ёйы. На. Нӕ арӕзт фыст дзы нӕу дыккаг ныхас иу дамгъӕ. Нӕ ис дзы рӕдыд, дыккаг ныхасы рӕдыд ис. Ёйы бӕсты е. Федтам ӕй, уӕд Анжела, уыйадыл афтӕ ӕнхъӕлдтам, мах ӕрӕй куы сисӕм, уӕд фыццаг, чи нын ӕй равдыста, фыццаг куы нӕм ӕрбадзырдтой, афтӕ ӕнхъӕлдтам, тагъддӕр ӕй сисӕм, цӕмӕй йӕ мацы фӕкӕной, ма йӕ айсой, зӕгъгӕ, уыцы амонӕн фӕйнӕг, зӕгъгӕ, фӕлӕ... Фендзысты мӕ йӕ, айсдзысты ме сраст кӕндзысты, нӕ? О, афтӕ ӕнхъӕлдтам, ӕз ын ӕй куы нал сисӕм, нӕ уацхӕссӕгӕн дӕр загътон, тагъддӕр ма, зӕгъ, нӕ цӕуӕм, ме сисӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ куыд ут афтӕ лӕууы, ома нӕ зонын, уӕд куыд кӕнгӕ уыдаид хуыздӕр? Чи цӕуы йӕ рӕстӕй хъуамӕ искӕмӕ бадзырдтаид, зӕгъӕм, администрацийы, ома ир кӕмӕндӕр ӕвӕццӕгӕн тынг хъыг уыдзӕни уыцы фыст. Хуыздӕр куыд уыдаид? Ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы мӕ администрациимӕ, фӕлӕ алы хатт администрациимӕ нӕ дзурдзынӕн, стӕй куыстуаты администрациимӕ дӕр хицауадмӕ нӕ дзурдзынӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ахӕм рӕдыдтӕ тынг бирӕ ис фыстытыл, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, ӕрдӕбон дӕр мӕм сӕвдисгӕ дӕр ракодтай, тынг бирӕ сты. Цӕмӕй уыдон ма бирӕ кӕной, уый тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы иу цавӕрдӕр экспертон орган хъӕуы, ӕмӕ йӕ дыл фӕйнӕгыл ныффыссыны размӕ хъуамӕ уал уыцы текстӕн бакусой специалисттӕ, хъуамӕ дзы лингвисттӕ феной ӕмӕ дзы сӕ къух бавӕрой, сӕ къух бафыссой, мӕнӕ ахӕм рӕдыд нал ис, зӕгъгӕ, сраст ӕй кӕной кӕнӕ хъӕугӕ вариант равзардзысты, кӕнӕ та йын ӕрмӕстдӕр иу вариант ис ӕмӕ уый ныффидар кӕндзысты ӕмӕ йын уӕд дзуапдӕттӕг дӕр уыдзӕнис. Чи уын загъта, мӕнӕ афтӕ ныффыссут, зӕгъгӕ, ис экспертон орган ӕмӕ йӕ уыдон сфидар кодтой, зӕгъгӕ. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты, мӕнӕ блогертӕ кӕй хонынц, уыдон журналисттӕ схонӕн нӕй, уыдон сты Ӕппындӕр ахуырад кӕмӕн нӕй, уый дӕр дыууӕ еды рӕнхъы ка фысса, уӕд ныртӕккӕ блогерыл нымад у. Уӕд бынтондӕр уырдӕм ӕрхаудзыстӕм. Мӕнӕ подписчиктӕ кӕй хонынц, адӕм сӕм фылдӕр куы ауод блогерты хи хоныс. Уыйадыл ма мӕнӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй равдыст зӕгъӕй дӕ тӕрхонгӕнӕг дӕхӕдӕг ӕмӕ хор куыд не зоныс телевизормӕ кӕсджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыдонӕн та цавӕр аргъ скӕнис, мӕнӕ чи рбацӕуы уазджытӕн? Чи рбацӕуы уыдонӕн? О, дӕ мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм ныртӕккӕ ма Уыдонӕн мах аргъ фӕкӕнӕм сӕ дзургӕ ныхасӕн. Нӕ, сӕ дзургӕ ныхасӕн. Ӕмӕ хорз уый у, ӕмӕ цымыдис кӕнынц ӕмӕ разӕнгард кӕнынц иронау дзурынмӕ. Се ппӕт специалисттӕ нӕ вӕййынц, нӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ хӕрзхуымӕтӕг адӕймаг нӕ йӕм уӕлдӕр ахуырад ис, нӕ ницы, ӕмӕ уый ноджыдӕр хуыздӕр ӕмӕ аивдӕр фӕдзуры иронау. Уый цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ дзы ӕрвылбон пайда кӕны уыцы нӕхи ӕвзагӕй. Ӕмӕ йӕ ацы равдыстӕн йӕ апп, йӕ сӕйраг нысанмӕ гӕсгӕ уый у, цӕмӕй парахат кӕнӕм, мӕнӕ пропагандӕ кӕй фӕхонынц, парахат кӕнӕм нӕхи ирон ӕвзаг ӕмӕ йӕм цас фылдӕр адӕм се ргом аздахой, раздахой, уыйбӕрц хуыздӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ уыйадыл мардӕбон блогерты кой куы скодтам, уӕд мӕм афтӕ мӕм фӕкаст, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ та блогер чи у, ӕцӕг блогер? Ӕцӕг блогер мӕнмӕ гӕсгӕ у журналистикӕйы бындуртӕ чи зоны, теори чи зоны, стӕй цӕуыл фыссы, уый чи зоны, алывӕрсыгӕй чи сахуыр кодта ӕмӕ раиртӕста, уый схонӕн ис блогер. Ӕмӕ мӕнӕ цӕуыл фӕфыссынц, уый та дӕумӕ гӕсгӕ куыд сӕхи куыд ӕвдисынц, уымӕ гӕсгӕ жанрдӕбон дӕр нӕ загътай, дыууӕ хъуыдыйады ныффыста ӕмӕ блогер. Ӕмӕ уыйадыл цы фыссынц ӕмӕ цӕуыл дзурынц, уымӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕ аразгӕ у. Уымӕй тынг бирӕ аразгӕ у, уымӕн, уымӕн ӕмӕ раст зӕгъыс дӕхӕдӕг ныртӕккӕ адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕлдайдӕр фӕсивӕд чиныг бакӕсыны бӕсты интернет байгом кӕндзысты ӕмӕ кӕм Инстаграм, кӕм Фейсбук, кӕм ноджыдӕр цыдӕртӕ ӕмӕ уыцы блогерты фыстытӕ кӕсынц. Ӕмӕ уыдон сӕ, чи сӕ кӕсы сӕ тексттӕ, уыдон сӕ культурӕ уӕлдӕр куы нӕ кӕной, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ куыд у, афтӕ куы уа, уӕд ноджыдӕр дӕлдӕрӕй-дӕлдӕр кӕндзысты ӕмӕ уӕд бахатыр кӕнут, фӕлӕ адӕмӕй цы рауайдзӕнис. Ӕмӕ дзы цы фыссынц, исты цымыдисаг хъуыддӕгтӕ дзы фыссынц, ӕви мӕнӕ ӕз уым уыдтӕн, мӕнӕ уый бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнӕ фынджы бадтӕн, мӕнӕ ахӕм хӕринаг сарӕзтон, мӕнӕ ахӕм хӕринагӕй ацахуыстон. Мӕнӕ уыимӕ фӕхыл дӕн, мӕнӕ мын уый афтӕ загъта, мӕнӕ йын ӕз ахӕм дзуапп радтон, уыдон ницытӕ ӕмӕ мацытӕ сты. Афтӕмӕй адӕмӕн, куыд зӕгъын, сӕ удварн мӕгуырдӕр кӕны, сӕ культурӕ дӕлӕмӕ цӕуы, ӕмӕ фӕсивӕд зондджындӕр нӕ кӕнынц уымӕй. Ӕмӕ уымӕ фылдӕр адӕм кӕсынц уӕддӕр. Мӕнӕ чидӕр кӕмӕндӕр цыдӕр загъта, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Се ӕвӕццӕгӕн се уыцы хъуыддаджы дӕр цавӕрдӕр цензурӕ хъӕуы. Ома уый йас уӕддӕр нӕй, фӕлӕ хорз хабӕрттӕ адӕмӕн цавӕрдӕр пайда чи хӕссы, уыдоны тыххӕй куы фыссай, уӕд уый та адӕм уыйас нӕ хъӕуы. Бирӕты, ома алкӕмӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ кӕцыдӕр хай уӕддӕр уыйас нӕ хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи кӕимӕ фӕхыл и, чи сӕ ӕхца адавта, чи цы бакодта, чи кӕй фӕнадта. Ӕмӕ уый фылдӕр ирон менталитетмӕ хауы, куыд дӕм кӕсы, кӕд ирон адӕмы кой куы кӕнӕм, уӕд? Бӕргӕ нӕ хауы. Нӕ хауы. Ома уый уӕлдай нӕу. Ирон уай, уырыссаг уай, уӕддӕр нӕ фидауы. Нӕ фидауы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах ма бацӕттӕ кодтам, уӕдӕ мӕнӕ дӕ разы дӕр сты уыцы амонӕн фӕйнӕджытӕ ӕмӕ хорз уаид, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр сӕ куы равдисиккой, уӕд нӕ режиссертӕ. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ вдисынц, мах та сыл дзурӕм, уӕдӕ дӕ къухы дӕр сты ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ныхас кодта ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы зӕгъдзынӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ацы хъуыддаг? Мӕ зӕрдӕмӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы, уына уынгты круайӕ уыд ахӕмтӕ бирӕ ссарӕн. Мӕнӕ зӕгъӕм, паддзахадон культурӕйы уагдон, национ наукон библиотекӕ ӕмӕ дзы бынӕй та и Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Уый цы у, ома национ наукон библиотекӕ ӕрцыди Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланимӕ, гастрольты ӕрцыди. Уӕлӕмӕ сисын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмӕ дарддӕр текст дӕр дзы уыйас рӕдыд нӕй, фӕлӕ ер мӕнӕ аивӕдты хӕдзар кӕм ис, уым та уӕлӕ уӕле Министерство культуры СО СССР. Уый зӕронд амонӕн фӕйнӕг уымӕ гӕсгӕ. Уымӕ фӕлӕ дзы уӕддӕр рӕдыд уыди. Фӕлӕ дзы уӕддӕр рӕдыд дзы уыдис, о, фӕлӕ мӕнӕ цы Ирыстоны райгуырдтӕн, уый автономон республикӕ уыди. Цӕдисон республикӕ нӕ уыди, ома фактон рӕдыд дӕр дзы стӕй мӕнӕ йӕ куыд аббревиатурӕйы фӕстӕмӕ стыр дамгъӕ тире дзы бӕргӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ дефис кӕрон дзы ныффыстой, фӕлӕ республикӕ йе стӕй культурӕйы нӕу, фӕлӕ культурӕйы у. Бирӕ рӕдыдтытӕ дзы ис. Дарддӕр мӕнӕ дзы Котовскы уынг, уынг, уымӕй дӕр уынг, уынг нӕ, фӕлӕ уынг, уый дын иу рӕдыд, стӕй Котовск уый горӕт у, уынг та Котовскийы номыл у, уыдис бӕргӕ. Уым дӕр рӕдыд. Дарддӕр ма нӕ республикӕ, республикӕйы уым дӕр та айы Сырх тырысайы орден Академион уырыссаг театр Вахтангов Евгенийы номыл уый та комкоммӕ уымӕн уырыссагау дзырдтӕ кӕрӕдзи фӕдыл куыд ӕвӕрд сты, дзырдты рӕнхъӕвӕрд комкоммӕ тӕлмац у. Мӕ иронау уый ницы нысаниуӕг ын и. Цы амоны, ницы амоны. Комкоммӕ тӕлмац кой скодтам, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, куы уый махмӕ дӕр хауы гӕсгӕ журналисттӕм дӕр, уымӕн ӕмӕ фылдӕр ӕз дӕр цӕуылнӕ зӕгъон, ӕз дӕр фыццаг рӕстӕг-иу афтӕ кодтон, уырыссагау хъуыды кӕнын, иронау хъуыды кӕнын, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уырыссагау цы фыст уымӕ ӕркастӕ ӕмӕ уым куыд у, афтӕ комкоммӕ тӕлмац кӕнын. Уый раст нӕу, куыннӕ мын-иу загътой, фӕлӕ ууыл куыд ис сахуыр кӕнын? Ууыл куыд ис ахуыр кӕнын? Фыццаджыдӕр ӕй бакастӕн, йӕ бамбӕрстай, нӕ? Стӕй йӕ уӕд иронау загътай дӕхицӕн. Ома дзырдӕй дзырдмӕ тӕлмац кӕнын нӕ хъӕуы, дзырдтӕ тӕлмац кӕнын хъӕуы, мидис тӕлмац кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кӕд уырыссагау хуымӕтӕг хъуыдиадӕй загъд у уыцы мидис, уӕд чи зоны, ӕмӕ иронау домгӕвазыгджын хъуыдиадӕй йӕ зӕгъӕн ис. Кӕд ӕмӕ уырыссагау домгӕвазыгджын хъуыдиад, уӕд дзы иронау тыххӕй аразын нӕ хъӕуы домгӕвазыгджын хъуыдиад. Чи зоны, ӕмӕ йын иу мидисӕн зӕгъӕн ис хӕрзцыбыр хъуыдиадӕй. Еумӕтӕн сӕм хъӕуы. Ӕмӕ уӕд йе зӕгъӕм, афтӕ никуы уыди мӕ сымахмӕ мӕнӕ нӕхи ирон факультет филологимӕ бадзырдтой, йӕ дӕ бафарстой, куыд хуыздӕр у фыссын, никуы уыди афтӕ? Уыдис, нӕ? Тынг бирӕ хӕттыты зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕй нӕ рацӕуы, кӕнӕ та къуыри нӕ рацӕуы, мӕ ма ӕрбадзурой, ӕмӕ ма бафӕрсой. Фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц ахӕм рӕдыдтытӕ. Уӕддӕр цӕуы. Кӕд ма хъуыды кӕныс мӕнӕ ӕрлӕууӕнтӕ ӕмбисӕндтӕ дзы куы уыди иронау, уыдон дӕр фыццаг рӕстӕг ныр дӕр дзы сты, фӕлӕ цӕй тыххӕй зӕгъ, фыццаг рӕстӕг дзы рӕдыдтытӕ ссардтой адӕм. Хъуыды мӕ кӕныс, нӕ? Дзӕвгар дзы уыди рӕдыдтӕ, ныр дзы ис къаддӕр. Уӕддӕр ма дзы ис, фӕлӕ ма фӕлӕ бирӕ фӕкъаддӕр сты, фӕлӕ уый тынг хорз у. Дыккаг хорз хъуыддаг та уый у, ӕмӕ уырыссагау тӕлмацгонд кӕй сты. Ну, хатгай вӕййы, афтӕ ма быцӕйуаг вӕййы йӕ тӕлмац, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр хорз у тӕлмацгонд кӕй сты, уый. Уымӕн ма адӕймагӕй бакастис иронау, ирон чи нӕу, уый ме уырыссагау хъуамӕ бамбара, ахӕм ахӕй та цы зӕгъӕн и. Фӕлӕ цыма зӕгъинаг дӕн, феусы ӕрлӕууынты хатгай вӕййы рекламӕтӕ дӕр, нӕ? Рекламӕтӕ дӕр ма дзы хӕрзӕрӕджы кӕсын ӕмӕ мӕсыг хи дурӕй хӕлы, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмбисонд бынӕй та дзы арӕзтадон компанийы рекламӕ. Уый цӕуыл дзуры? Куыдӕй баууӕндӕн ис уыцы арӕзтадон компанийыл, мӕсыг хидурӕй чи халы, ууыл? Уым диссагӕн ис, тӕккӕ цы нӕ фендзынӕ, ахӕм нӕй, мӕ раст зӕгъыс. Ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, уыдонмӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Фӕлӕ уӕд уыдон та чи фӕфыссы, уыдонӕй куыдӕй фӕкӕнынц, уый мын цымыдисаг. Уыдонмӕ исты зондзынӕ, куыд сӕ фӕтӕлмац кӕнынц, куыд сӕ фӕфыссынц, куыд сӕ рахӕссынц адӕмы рӕгъмӕ? Нӕ зонын, раст зӕгъгӕ, нӕ зонын, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын ӕй дӕ, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр цыбыр дзырдӕй горӕты, хъӕуты, кӕмфӕнды дӕр цыдӕриддӕр иронау фыстытӕ ис, мӕнӕ ахӕм ӕрлӕууӕнтыл, мӕнӕ фӕйнӕг фӕйнӕджытыл мӕнӕ уынгтыл ма афтӕ дарддӕр. Уыдон хъуамӕ исчи сын дзуапп дӕтта, уыдон иу орган дзы хъуамӕ уа, цалдӕр адӕймаджы тынг бирӕ дзы нӕ хъӕуы. Кӕд нӕ фехъусиккой, хицауад нӕ кӕд фехъусиккой ӕмӕ саразын хъӕуы ахӕм цалдӕр адӕймаджы, ӕмӕ уыдон ӕркӕсдзысты, алы бон кусын дзы ницӕмӕн хъӕуы. Бамбырд сӕ кодтой ӕмӕ сӕм сӕ радтой, мӕнӕ адӕммӕ ӕркӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ ныффидар кодтой ӕмӕ сӕ парахат кӕнынц, рацыдысты, рӕгъы рацыдысты. Стыр бузныг, Анжела, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн нӕ ныхас цымыдисаг уыдис, ӕмӕ адӕм кӕд мыййаг исты зӕгъинӕгтӕ ис нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уый зӕгъинаг мадӕн ӕрмӕстдӕр ӕмӕ фӕрнӕй уӕнт, фӕрнӕй цӕрӕнт ӕмӕ къӕрцхъус уӕнт ӕмӕ ма куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсӕнт ахӕм рӕдыдтытӕм. Стыр бузныг. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ мах та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. 1903 азы майы Цӕгат Ирыстоны сӕвзӕрди ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ хабӕрттӕ ӕмӕ цаутӕ ӕрцыди нӕ республикӕйы. Се ппӕтмӕ дӕр организацийы уӕнгтӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дардтой, кӕцыдӕртыл та ахадгӕ дӕр кодтой. Ӕхсӕнады сӕйраг нысан у адӕмы иунӕг мадзӕлт, ома ӕрмӕст иунӕг мадзӕлттыл нӕ, фӕлӕ бирӕ мадзӕлттыл кусын. 30 азмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты сӕ куысты стыр ныхасы уӕнгтӕ ӕмӕ абон сӕ зӕрдӕ тынгдӕр цӕуыл риссы, цы бантыст ӕмӕ цы нӕ бантыст организацийӕн йӕ архайды, уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Туаты Русланимӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хӕмыцаты Романимӕ. Уӕдӕ уӕ изӕр хорз, стыр бузныг кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Абон мӕнмӕ гӕсгӕ мах сымахимӕ дзурдзыстӕм цымыдисаг темӕйыл. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид, Руслан, мӕ дӕуӕй куы райдайӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕрбацыдтӕ цӕгдӕр риссаг фарстаимӕ, нӕ? Дӕхимӕ гӕсгӕ. Бӕлвырд, бӕлвырд. Мӕ хорз уаид, куы нӕ бамбарын кӕнис нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Зӕгъдзӕнӕн ис дӕр зӕгъын, уый зӕр хорз уӕд нӕ Ирыстоны уӕздан адӕм царды хорздзинӕдтӕй ӕфсӕст ут, амондджын ут ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды, ой, мӕ зӕрдӕ ол риссы. Бирӕ адӕм нӕм телефонтӕй дзӕнгӕрӕг кодтой, загътой, мӕнӕ диссаджы ӕрмӕг бакастыстӕм рахиз фарсы газеты фарсыл. Ӕмӕ, дам, цавӕр хабар у, зӕгъгӕ, диссаг у, цавӕр нӕ бакастӕн. Ӕмӕ мӕм хӕсгӕ дӕр бакодтой дзы, без дӕр ардӕм дӕр бахастон мемӕ. Ныффыста йӕ Октябрьскийы цӕрӕг Камбилевскийы Хъазиты Василий. Ӕмӕ фыссы афтӕ. Кувӕндонмӕ цӕугӕ, дам, алцӕмӕй дӕр кувӕн ис. Афтид маргъӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй фӕнды дӕр, дам, кувӕн ис. Уӕвгӕ, дам, фынгыл цыдӕриддӕр рвӕрай, цы дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уый, дам, Хуыцау уыны табуйы хицӕн. Ӕмӕ алцыдӕр фены Хуыцау, уый та, дам, нӕуи адӕм ӕрхъуыды кодтой, нӕй уымӕн зӕгъгӕ, алцыдӕр. Уӕдӕ ма дзы фыссы афтӕ. Мӕнӕ роман ма ӕвӕццӕгӕн рӕсугъддӕр зӕгъдзӕни фӕстӕ. Фӕлӕ фыссы ма афтӕ дӕр. Фылдӕр, дам, 90% ам цӕрджытӕ сты Хуссар Ирыстонӕй ӕрбалидзгӕ. Мӕ, дам, уыдон кодтой афтӕ. Кувӕндонмӕ хастой ӕртӕ уӕливыхимӕ карк сӕ сӕрлӕфтӕ. Ӕмӕ ныллӕудтӕн, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ рысти ӕмӕ ӕз Хуссар Ирыстонмӕ дӕр бадзырдтон. Бирӕ ӕрдхӕрдтӕ дӕр мын дзы ис, зонгӕтӕ дӕр мын дзы хиуӕттӕ, къабӕзтӕ, хом Дототты цӕрӕг, иу Санахъотӕй Федя, уымӕ дӕр. Уӕдӕ дзы Джиотӕй цъойнаг цӕрджытӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, мах, дам-иу хуыздӕрӕн, куадзӕнмӕ дӕр мӕ нӕ фӕзӕгъынц, Чидӕр-иу мӕнӕ Гигойы куадзӕнӕй, зӕгъгӕ, хъӕбӕл аргӕвста, ахӕм хатыр бакӕнӕд, саумӕ йе сконд зӕдтӕ. Хуыздӕрӕн, дам-иу арвыст аргӕвстам род. Фыстӕр нӕ, фӕлӕ род. Род дӕр, дам, цӕмӕй сыгъдӕгдӕр уа, уый дзидзидай род, дам. Афтӕ дыууӕ-ӕртӕ мӕйыл кӕуыди, ахӕм, дам, аргӕвстам. Ӕмӕ сегас дӕр зӕгъынц, никуыди махмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, не зонын кӕмдӕр, уый диссаджы дӕнцӕгӕн рхӕссынц, мӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой, зӕгъгӕ. Кӕд мӕ фыд мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ бӕхтӕ давтой, ӕз дӕр абон хъуамӕ бӕхтӕ давон. Раст нӕ кӕсы, уӕвгӕ цӕрӕнбонты дӕхӕдӕг дӕр зондджын адӕймаг дӕ, стӕй адӕм иууылдӕр ӕй зонынц. Адӕймаг кувӕндонмӕ куы фӕцӕуы, уӕд нӕдӕр йемӕ хӕсгӕ кӕны. Нӕдӕр къуыри хӕргӕ дӕр нӕ бакӕнын, маргъы дзидза. Мӕхи ссыгъдӕг кӕнон, зӕгъгӕ. Хестӕй уӕд адӕймаг хъуамӕ кувӕндонмӕ афтид хӕрдмӕ нозтыл нӕу, ома сыгъдӕг дзаумӕттӕ, фӕлурс дзаумӕттӕ скӕна, иуыл дӕр нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ хъуыдыты дӕр хъуамӕ хорз хъуыдытӕ уой. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг кувынмӕ цӕуы, табу кӕнынмӕ цӕуы, ӕмӕ цӕмӕй ахъаз кӕной нӕ зӕдтӕ мӕ дауджытӕ, уый тыххӕй сыгъдӕг зӕрдӕйы бацӕуын хъӕуы. Мӕсты кӕд искӕмӕ дӕр дӕ маст дӕр ферох кӕ, фӕлӕ цӕй тыххӕй цӕуыс, уымӕн табу кӕнай сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, уый тыххӕй адӕймаг. Ома, мӕн гъер мӕхӕдӕг дӕр кӕсын, мӕ Хуыцау нӕ кӕсы, цы ӕрӕвӕрдтай ӕмӕ цӕмӕй кувыс, фӕлӕ хъус дӕ ныхасмӕ ӕмӕ дӕ уагах, ома дӕ уагмӕ. Роман, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ каст, куыннӕ каст ӕмӕ ды та дӕумӕ гӕсгӕ... Бакастӕн, бакастӕн, куыннӕ хъуамӕ бакӕсон. Стӕй мӕм бирӕ адӕм ӕрбадзырдтой нӕ районӕй дӕр. Ӕз хабар у, мах адӕмимӕ иу хуызы архайӕм, иу хуызӕн сӕ ахуыр кӕнӕм. Ам та зӕгъонӕй Роман хуымӕтӕджы лӕг нӕу, фӕлӕ Рахизфарсы ӕгъдӕутты комитеты сӕрдар у. Зонын. Емӕ мах арӕх фӕфыссӕм ӕгъдӕутты тыххӕй Ӕмӕ сӕ мах иуырдӕм аразӕм, уыдон та нӕ зыгъуыммӕ аразынц. Ис ахӕмтӕ нӕфӕтчиаг хабӕрттӕ, кӕмӕй не мбӕлы кувын. Ӕмӕ уыдон раст загъта мӕнӕ Руслан дӕр дзуары бынмӕ куы цӕуат, хъуамӕ къуыри размӕ дӕ дзыхмӕ ма схӕссай, цы нӕ ӕмбӕлы нӕфӕтчиаг. Карчы дзидза дӕр, хуыйы фыд дӕр, уый фӕстӕ гӕнӕн и, фӕлӕ дзуармӕ хъуамӕ адӕймаг бацуа сыгъдӕгӕй. Стӕй канд хӕринагӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Рекомбымӕ дӕр куы цӕуынц, уӕд Бӕгъӕбадӕй цӕуын бацӕуынц. Уый тыххӕй бацӕуынц, ӕмӕ цӕмӕй дзуары бынмӕ чъизи ма бахӕссай. Герман ам куы кӕсынц, уый та афтӕ зӕгъы, алцӕмӕй дӕр, дам, кувӕн ис, цыфӕнды дӕр, карчы фыдӕй дӕр, хуыйы фыдӕй дӕр, мӕ уый куыд раст у, куыд ис нӕ фӕччиӕгтӕ, ис ӕнӕуи хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ ирон ӕгъдау афтӕ у, Йе циндзинад куы вӕййы, уӕд дзы ӕртӕ сидты рауадзынц, стӕй фӕстӕмӕ скувынц ӕмӕ ӕмбӕлы уый, уӕд уый фӕстӕ рахӕссынц хӕринӕгтӕ. Уыдон уже кувинӕгтӕм нӕ хауынц, фӕлӕ хӕринӕгтӕм хауынц. Ӕмӕ сӕ мах хъуамӕ ӕмбарӕм, кувинагмӕ хӕринаг цы у, уый. Гъер куыд ис, уый цы лӕг, цавӕр хурхол лӕгӕй фехъуыста уыцы ныхӕстӕ, мӕнӕ афтӕ карчы фыдӕй кувӕн и, та цавӕр чиныджы бакастис, Уӕдӕ нӕм ӕз дӕр мӕнӕ Ирыстоны мидӕг бирӕ куырыхон адӕм зонын, Хуытиаты Таймураз мӕхимӕ фӕкуыста, ӕртӕккӕ пенси ис, ме мбадзырдтон, ӕмӕ уый дӕр афтӕ зӕгъы, уый никуы уыд ирон адӕммӕ, мӕ мӕнӕ карчы фыдӕй скувой. Куыд у уый? Уымӕн ӕмӕ карчы фыды уый тыххӕй нӕ уымӕ чъизитӕ хӕры, ӕмӕ мах нӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауыстӕм хъуамӕ чъизи куыд хъуамӕ кувӕм? Уый куыд у? Ӕмӕ уыдӕттӕ мӕ афтӕ зӕгъын, ахӕмтӕ ис, ӕмӕ ирон ӕгъдау цы уый нӕ, фӕлӕ йӕ йӕ тӕрмӕ дӕр никуы бацыдис, афтӕ йӕхи уынаффӕгӕнӕг скӕны. Ӕмӕ уый куыд раст у, мӕ иу бӕллӕх уый у, уыдон кӕй нӕ зонынц. Дыккаг бӕллӕх та ма уый у, ӕмӕ сӕ дӕлес кӕстӕртӕй уыдон уыдонмӕ кӕсынц, мӕ уыдонӕй исынц дӕнцӕг, мӕ куырд куыд ахуыр кӕны, афтӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ куыд у, мах нӕ фӕсивӕд галиу фӕндагыл куы аразӕм, уӕд дзы ныхас дӕр цӕмӕ хъӕуы ӕмӕ дзы не гъдӕуттӕ дӕр цӕмӕ хъӕуынц. Ирон адӕмы хуызӕн ӕгъдау иу адӕммӕ дӕр нӕй. Мӕн нӕ фыдӕлтӕ цы ӕгъдӕуттӕ сӕвӕрдтой, уыдон бындур хъуамӕ мах ма фехалӕм. Стӕй сӕм ногдзинӕдтӕ дӕр ницӕмӕн хъӕуы, фӕлӕ нын сӕ куыд бафӕдзӕхстой, хъуамӕ сӕ афтӕ рӕсугъдӕй хӕццӕ кӕнӕм. Гъер чидӕртӕй куы зӕгъын, ӕгъдау нӕ зоны, ме афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн сӕхи равдисынмӕ хъавынц, мӕ кӕд домгӕ нӕу, кӕд хъуамӕ равдисай, дӕхи дын рауадзай, адӕм дӕ зӕгъой, мӕнӕ кадджын лӕг у. Ӕмӕ афтӕ цӕмӕ зӕгъынмӕ кӕнынц, уый нӕ зонын. Мӕ сын макӕ зӕгъӕг нӕй, иу зӕгъӕг нӕй, уый хатт зӕгъын, махӕн нӕ куысты къуылымпы кӕнынц. Мах адӕм иуырдӕм аразӕм, уыдон та иннӕрдӕм аразынц. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ рцӕуы, Руслан зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ йӕхи ирон чи нымайы, уый зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕудзӕн. Уымӕн мӕ ӕгъдӕуттӕ нызгъуыммӕ кӕной, уӕд уый цы у? Ӕмӕ уый у махӕн нӕ сагъӕс, нӕ катай. Бахатыр кӕ, кӕд мын ацы уац чи ныффыста, уыцы адӕймаг уӕддӕр ма ӕнӕфӕтиаджы кой нӕ, нырдӕбон кӕй кой кодтам, уый кой дзы уӕддӕр комкоммӕ нӕй. Уый нын мӕнӕ цитатӕ куы рхаста, нӕ? Гигойы фыст куы ис, цыфӕнды дӕр, дам, ӕрывӕр. Гигойы куадзӕнмӕ дӕр уый тыххӕй райдтон, куадзӕнмӕ дӕр не нӕ фыдӕлтӕ не ргӕвстой. Ӕмӕ кӕд мыййаг уый зӕгъынмӕ хъавыдис ацы автормӕ, ома цы дӕм ис, уымӕй? Кӕд афтӕ вӕййы ма Ӕмӕ ӕнӕзӕгъинагӕй цы уа хуирвӕрд, кӕддӕм хӕдизынтӕ скӕнын дӕ фадат нӕ амоны, уӕд нӕ фыдӕлтӕ-иу мӕнӕ-иу хуымӕтӕджы нартхоры кӕрдзынтӕй дӕр скодтой ӕмӕ-иу уыдонӕй дӕр батабу кодтой донӕй, ӕхсырӕй, къуымӕлӕй, бӕгӕныйӕ, уыдӕттӕ раст сты. Стӕй ма бирӕтӕ фарст фӕдӕттынц, ну, сымахӕн зондамон нӕ хъӕуы, ӕхӕдӕг цы нӕ зонут, ахӕм нӕй, фӕлӕ бирӕтӕ бафӕрсынц, мӕ дам-иу кувӕндонмӕ бӕгъӕввадӕй цӕмӕздысты. Уый тыххӕй та бирӕтӕ нӕ фӕзонынц, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ дзабыртӕ цавӕр рчъиагӕй конд сты, уый нӕ зоны ӕмӕ мацы фыдбылыз бахӕсса, нӕ зӕгъинаджы фыдбылыз ма бахӕсса кувӕндонмӕ. Уый тыххӕй ӕрцыдысты бӕгъӕввадӕй дӕр. Уыд ма мӕнӕ ацы автор афтӕ дӕр зӕгъы, мах мыггагӕн нӕхицӕн уыдис лӕгты дзуары кувӕндон, зӕгъгӕ, йӕ хорзӕх нӕ уыд. О, ӕмӕ ома кӕмӕ-иу цы уыдис, уый, дам-иу ӕргӕвста хуыцаубоны, зӕгъгӕ, ома уӕддӕр лӕгты дзуары кой дӕр кӕны, уӕд уыйадыл, ома мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ӕнӕзонд адӕймаг нӕ уыдзӕн, ай чи фыссы, уый ацы уац, фӕлӕ уӕддӕр сымахмӕ гӕсгӕ цӕмӕ афтӕ рауайы ӕмӕ раст у ӕви нӕу, фӕнды мӕ мӕнӕ сымах бафӕрсы, куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи цӕстӕнгас адӕмы рӕгъмӕ куы рахӕссы, уӕд. Ӕз зӕгъон цы хӕст Иу хатт ма зӕгъын, кувинӕгтӕ ӕмӕ хӕринӕгтӕ кӕрӕдзи хицӕн хъӕуы. Дзуары бынмӕ схӕссӕн уыди афтӕ, ӕртӕ кӕрдзыны карк, фӕлӕ уый афтӕ нысан нӕ кодта, ӕмӕ каркӕй скувой. Фӕлӕ-иу раздӕр скуывтой, стӕй-иу ӕртӕ сидты куы рацыди, уӕд-иу фӕстӕ куыд хӕринӕгтӕ ӕрвӕрӕн и. Емӕ нӕм Гигойы куадзӕны хабар дӕр кӕны, уый афтӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ фынгтӕ дам, цӕмӕй фӕдзӕбӕхдӕр уой, ома фӕбӕркадджындӕр уой. Ӕмӕ уый афтӕ ӕмбарын нӕ хъӕумӕ уыцы хъыбыл фыдӕй кувгӕ кодта. Ам ныхас цӕуы кувинаг цы у, уый мӕ хӕринаг цы у, уый. Модон кӕрӕдзи хицӕн кӕны хъӕуы. Иу хатт ма зӕгъӕм, кувинаг у ахӕм, кӕцыйы фӕтчы кувын. Ӕнӕфӕтчиаг та у, кӕмӕй кувын нӕ фӕтчы. Ӕмӕ уыдон мах цӕмӕн хъуамӕ гӕнӕм, иу хатт ма зӕгъӕм, нӕ кӕстӕртӕ цы хъуамӕ ӕмбарой, ӕмӕ зӕгъдзысты, ӕз дӕр хуыйы фыдӕй скувдзӕн, ӕз дӕр карчы фыдӕй кувын. Уыдон сты ӕнӕфӕтчиаг. Мӕнӕ фӕтчиагӕй кувӕн нӕй. Стӕй дзурынц афтӕ, дӕ фынгыл, дам, цыфӕнды дӕр ӕрывӕр, мӕ, дам, дзӕбӕх ныхӕстӕ, дӕ дзыхӕй сызгъӕринтӕ куы скалай, маргӕй райсоммӕ къуыримӕ куы фӕдзурай, уӕддӕр дӕ разы нӕ фӕтчиӕгтӕ куы уа, уӕд сын сӕ стыр Хуыцау зӕдтӕ ӕмӕ даустӕ нӕ райсдзысты. Уымӕн ӕмӕ уыдон уыцы ныхӕстӕ барст не сты. Уыцы ныхӕстӕ афтӕ у барст, ома сӕ сӕхимӕ нӕ исынц. Ӕмӕ уыдӕттӕ ӕмбарын хъӕуы. Гъемӕ уыдон дзӕгъӕл митӕ сты ӕмӕ иу хатт ма зӕгъӕм, кӕстӕрты галиу фӕндагыл аразынц, ӕмӕ уый махӕн нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уӕдӕ марды ныхасы сӕр куыд загътон, афтӕмӕй фыццагдӕр уӕддӕр ууыл дзурынмӕ хъавдыстӕм ӕмӕ 30 азмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут, зӕгъгӕ, уӕ куысты фӕдыл уӕддӕр юбилей ӕмӕ гыццыл рахизӕм ацы темӕ уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ кой скодтон, ӕмӕ хорз уаид уӕхӕдӕг, гъер мӕнӕ ӕргомӕй мын куы зӕгъиккат, кусут рагӕй дӕр, зонут уӕ куыст хорз, ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут уӕ куысты? Фыццаджыдӕр уал ӕз ма мӕнӕ уыцы цы дзырдтам, уыцы ныхасыл ма бафтауын мын фӕнды, бирӕтӕ ӕнӕмӕнг сӕ бӕрӕгбонмӕ ӕртӕ фӕрсчы дӕр балхӕнынц. Мӕ уыдон Роман куыд загъта, уый дӕр сызгъӕрин ныхӕстӕ загъта, ӕртӕ фӕрсчы хӕрынмӕ сты. Уыдон кувинӕгтӕ не сты. Чидӕр дзы уыцы кусӕрттаг уыди, виргӕвдинаг уыди, чидӕр дзы дыууӕ фӕрскы йӕ мӕрдтӕн рухссаг кӕны, ӕз та дзы ӕртӕ фӕрскы куы балхӕнон мӕ табу кӕнон, уый раст нӕу. Адӕймаг уӕливыхтӕй скувы. Уыдон та хӕрынмӕ сты мӕ сӕ уый фӕстӕ ӕрбайс, куы скувай, уӕд ӕмӕ дзы дӕ бинонтӕ уадзынмӕ фыдызгъӕл хӕрой. Фӕлӕ нӕ уый та ай. Иу ныхасӕй ма уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ автор уый бамбарын кодта, бӕрӕгбӕтты рӕстӕг хъуамӕ уа нӕ фынг бӕркадджын алцӕмӕй дӕр. Дӕхӕдӕг куыд загътай, ома алыхуызон хӕринӕгтӕй, дам, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг дӕр дзы фыссы. Ӕмӕ бирӕ адӕм, чи нӕм кӕсы телевизормӕ, нӕ телевизормӕ кӕстӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ чидӕртӕ ома разы уыдзысты ацы авторимӕ. Ома ӕцӕгдӕр хъуамӕ уа бӕркадджын. Нӕ зӕрдӕ ууыл риссаидӕ, ӕмӕ Хой тыххӕй хатыр курын, ӕз ӕрмӕстдӕр мӕхи зондӕй нӕ дзурын, Роман дӕр йӕхи зондӕй нӕ дзуры, фӕлӕ Ирыстоны адӕм, нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, Ома ӕз нӕ мӕхи зондджын дӕр никӕмӕй хонын, ӕз афтӕ хъуыды кӕн, зӕгъгӕ нӕу. Ирыстоны адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, сӕ фылдӕр. Ме ркӕстӕртӕ та уыцы ӕрмӕг куы бакӕсой, уӕд зӕгъдзысты, кӕд ӕй мӕнӕ ныммыхуыр кодтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕнгӕ у. Мод газетты редактортӕ уыцы хабӕрттӕм куыд фӕкӕсынц? Уый ӕз редактортӕ сау никӕмӕ хӕссын, сӕ бар сӕхи у. Может, кӕд гӕнӕн афтӕ ис, мӕ сын ӕрмӕг фаг нӕ кодтам, уӕддӕр цӕмӕй ды зондджын адӕймаг дӕ ӕмӕ цӕмӕй адӕм кӕрӕдзимӕ иу аныхас кӕной ӕмӕ иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуой, куыд растдӕр у, зӕгъгӕ, кӕд уый тыххӕй йӕ ныммыхуыр кодтой. Ӕмӕ мӕнӕ Романы зӕрдӕ куыд риссы, мӕ зӕрдӕ куыд риссы, адӕм дӕр уый тыххӕй нӕм дзӕнгӕрӕг кӕнынц, мӕнӕ уый куыд раст у, зӕгъгӕ, мӕ аныхас кӕнӕм. Мах уый тыххӕй дзырдтон ӕз дӕр ардӕм, цӕмӕй йӕ нӕ Ирыстон адӕм дӕр фехъусой, куыд растдӕр у, уый. Редакторы та афтӕ зӕгъдзӕн, Уацхӕссӕг ӕрмӕг куы ныффыссы, уӕд йӕ мидисы тыххӕй редактор дзуапп нӕ дӕтты. Уымӕн ӕмӕ афтӕ вӕййы редактор ӕмӕ корреспондент уыдон хъуыдытӕ кӕрӕдзимӕ ныхмӕ вӕййынц. Ӕмӕ уый аххос нӕу, редактор аххос нӕу, уый у автор аххос. Цӕмӕн афтӕ ныффыста? Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, Ере афтӕ куы бакӕниккой, мӕнӕ Руслан дӕр размӕ афтӕ загъта, цалынмӕ исты ӕгъдауы тыххӕй фыссыс, уӕдмӕ уал-иу куы раттиккой ныхасмӕ, ныхасы чи бады, уыдон ӕмбарынц, цы кӕнын хъӕуы, уый раст у, уый нӕ, уый. Ай уадзынмӕ бӕззы нӕ бӕззы ацы адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ, адӕмы кӕрӕдзи ӕрбадти сӕ кӕрӕдзи ныхмӕ аразы. Ӕмӕ уӕд ныхасы зӕгъыс, хӕрӕй рауадзы. Йеддӕмӕ кӕмӕдӕр цыдӕртӕ рыфтыди, мӕтӕй рауагъта, мӕтӕй рауагъта. Уый раст нӕу. Ӕмӕ уӕд махӕн дӕр нӕ куыст афтӕ зӕгъынц, ӕз ӕй газеты бакастӕн, мӕн цыдӕр бон афтӕ газет кӕй фыссынц, ууыл ӕууӕндынц. Ууыл тынгдӕр бауӕнддзӕни мах ныхасӕй. Ӕмӕ хъуамӕ рагацау хатт ма зӕгъӕн, уадзинмӕ бӕззы уый хъуамӕ базона, ӕмӕ йын бар куы радтой, уӕд ӕй мыхуыр рауадзӕд. Кӕд нӕ бӕззы, уӕд ӕй ма уадзӕд, мад кӕрӕдзи адӕм кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ цӕудзысты. Ӕмӕ ӕмӕ ам редактор аххос дӕр ницы у. Редактор у грамотный адӕймаг, фӕлӕ кӕмдӕрты, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр искӕй зӕрдӕхудты нӕ бацӕуы. Ӕмӕ уый раст нӕу. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, автортӕ раст нӕ кӕнынц, нӕдӕр чингуытӕ бакастысты, нӕдӕр куырхолӕгӕй фехъуыста йӕхи зонд размӕ, ӕмӕ уый куыд раст у? Мӕ уый адӕм зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дӕнцӕгӕн ма иу хабар зӕгъдзынӕн, кӕддӕр ӕз телеуынадӕн тынг аргъ кӕнын, сымах адӕмы размӕ хӕссут зонд, куыд кӕнгӕ у, цы кӕнгӕ у дзӕбӕх, фӕлӕ кӕддӕр уыди ахӕм хабармӕ. Уыдтӕн мӕхӕдӕг ӕмӕ уыдис хистӕртӕ куыд хъуыды кӕнынц мӕ кӕстӕртӕ. Мӕ сын амонӕг иу рӕстӕджы афтӕ зӕгъы, кӕстӕрӕн, ды, дам, гыццыл быцӕу хистӕримӕ кӕй ӕмӕ ма разы кӕ, адӕммӕ, дам, уый цымыдисдӕр кӕсы. Мӕ зондджын кӕстӕр уыди уӕлладжыраг. Мӕ афтӕ зӕгъыс, ацы хистӕры зонын, ӕмӕ, дам, никуы федтон нӕдӕр галиу ныхас кӕнгӕ, нӕдӕр-иу хер куыд хъуамӕ кӕнон. Мӕ уӕд амонӕг дӕр сразы, хъуамӕ, дам, куыд фӕнда, афтӕ. Нӕуи та, уый та, дам, диссаг, цымыдисдӕр уыдзӕнис. Адӕммӕ уый диссагдӕр фӕкӕсдзӕни, кӕрӕдзимӕ куыд быцӕу кӕнат, уӕд. Иуырдыгӕй рӕсугъд нӕу, Ерманы быцӕу куы кӕнӕм, уӕд иннӕрдыгӕй та уӕддӕр адӕм цымыдис цӕй тыххӕй зӕгъын, ома уый дӕр йӕ цӕстӕнгас зӕгъдзӕн, ды дӕр ӕй зӕгъдзынӕ, нӕ фӕлӕ дзы уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иу хатдзӕгмӕ не рцӕудзысты, уымӕн ӕмӕ уый йӕхи фӕнтӕры, ды та дӕхи фӕнтӕрыс, зӕгъгӕ, фӕдӕр нӕ вӕййы. Вӕййы куыннӕ, фӕлӕ мах нӕ загътон, ӕз мӕхи зонд куыдӕй ӕрмӕстдӕр кӕнод мӕнӕ романы, хеуӕд нӕдӕр сымахмӕ ӕрбадзырдтаин, нӕдӕр ӕнцад мӕ зӕрдӕ рыстаид, фӕлӕ хъусӕй лӕудаин. Фӕлӕ уый у фылдӕр адӕмы. Германы нӕуӕдзӕй фылдӕр ӕвӕццӕгӕн проценттӕ мах куыд хъуыды кӕнӕм, раст афтӕ у. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ риссы. Дзӕгъӕлы дӕр нӕ кусут уыцы комитеты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ куыст зондзыстут. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕ риссы, уый тыххӕй мах дӕр нӕхи сымахмӕ ӕрбатӕрӕм еуӕд исты куы вӕййы мӕнӕ фӕдис хабар, зӕгъгӕ, еуӕд сымахи адӕммӕ хӕссут ӕмӕ уын стыр бузныг дӕр зӕгъын, нӕ зӕрдӕ дӕр уӕ райы, мӕнӕ ацы ногмӕ кӕй рауагътой ӕмӕ дзы иронау кӕй дзурӕм, ирон ӕгъдӕуттӕ кӕй амонӕм, уый уӕлдай ӕхсызгондӕр адӕм у, цымыдис фӕкӕсынц, бирӕ хатт мӕхӕдӕг дис дӕр фӕкӕнын. Ам кӕд мӕй иу хаттӕй арӕхдӕр никуы вӕййын, фӕлӕ искуыдӕм бацӕуон зианмӕ цы, ӕмӕ хай, дам, телевизорӕй федтам, фӕдзуры, арӕппын бонизӕрмӕ адӕм, фӕлӕ. Хорз сӕм кӕсы, ирон ӕгъдӕуттыл кӕй дзурынц, мӕнӕ уӕ телеуынадӕй. Уымӕ мӕ кӕсынц ӕмӕ изӕрӕй сӕ куысттӕ куы фӕвӕййынц, уӕд сӕхи телевизормӕ байсынц, ӕмӕ абон та радзурынц, зӕгъгӕ. Мӕ мӕнӕ юбилей кой скодтон, мӕнӕ о фӕнда дзурын уый тыххӕй Куыннӕ нӕ фӕнды, уый тыххӕй. Цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, ома, ома цӕмӕй афтӕ ма кӕнӕм, мӕнӕ зонӕм ӕй уӕ куысты тыххӕй дӕр алцыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр мӕ сӕйрагдӕр уый фӕнды базонын, уӕ куыстӕй уӕхӕдӕг уӕ куысты хатдзӕгтӕй разы стут? Стӕй ма уымӕй уӕлдай адӕм дӕр разы сты? Фылдӕр цӕмӕйдӕрты стӕм мах разы, йӕ адӕмы тыххӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн. Бирӕ хатт афтӕ фӕзӕгъынц адӕм, мӕн ӕвӕццӕгӕн роман дӕр ма йыл бафтаудзӕн. Адӕмы хсӕнмӕ лӕг цӕуы цинтӕм, зиӕнттӕм, Хуыцау бахизӕд нӕ зиӕнттӕй, цинтӕм арӕхдӕр куы цӕуы, Хуыцау мын уӕд, фӕлӕ цӕй стыр ныхӕстӕ дам цӕмӕ хъӕуы? Цы кусут? Ме бафӕрсын, ӕз загъдгӕнӕг нӕ дӕн, ме уӕздан дзыхӕй, дӕ Хуыцауы хатырӕй. Ӕмӕ искуы стыр ныхасы къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кодтай. Исты фарста дӕ дӕм сӕвзӕрди мӕ сӕ искӕй размӕ ӕрвӕрдтай. Нӕ, стӕй уӕд, ну, гыццылӕй куыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу 20 азы размӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр афтӕ хъуыды кодтон, мӕ дам, стыр ныхас, дӕлӕ мысайнӕгтӕ исынц, мӕ ходонӕй бухъцард кӕнынц. Херӕй уже адӕм бамбӕрстой, уӕвгӕ стыр ныхас мысайнӕгтӕм ницы бар дӕр уый. Уый у бӕлвырд, цӕмӕй адӕм зоны иу хатт дӕр ма зӕгъын. Цы кусӕм, уый та фӕзӕгъын. Адӕймаг афтӕ чи фӕзӕгъы, цы кусут, бафӕрс, дӕхӕдӕг цы скодтай Ирыстоны, цы хорздзинадӕй, цы фӕдӕ адӕмӕн, уый ма мын зӕгъ, зӕгъгӕ. Мӕ сӕм дзуапп нӕ вӕййы. Фылдӕр фӕзӕгъы, мӕ ӕз уырысы фӕцардтӕн. Мӕ мӕнӕн дӕр бӕргӕ уырысы фӕцӕрын ӕнцондӕр уыдаид. Зианмӕ дӕ цӕуын ма хъуыд, цинмӕ дӕ цӕуын ма хъуыд, макӕй циныл ба лӕггад кӕ, макӕй зианы бафыдӕбон кӕ, афтӕ дӕ удӕн куы фӕцӕрай, уӕд ӕнцондӕр нӕу. Фӕлӕ уый фӕстӕ ссӕуынц ӕмӕ ӕгъдау дӕр дзӕбӕх нӕ зоны, мадимагӕн зӕндтӕ амоны. Уӕвгӕ кусгӕ скӕнӕм удӕнтты та, ӕз зӕгъдзынӕн. Дзӕнӕты бадинаг цӕмӕ равзӕрди стыр ныхас, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Уый дӕсӕмӕ ссӕдз азы размӕ мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты хӕлын куы райдыдта Советон Цӕдис, гъеуӕд бирӕ ирон адӕмӕй, не мзӕххонтӕй чи Астӕуккаг Азийӕ, чи кӕцӕй алы бӕстӕтӕй лыгъдысты, мӕ сын нӕдӕр цӕрӕнуат уыди, нӕдӕр нӕ куырыхон зондджын лӕгтӕ. Фыццаг Гиоты Михал цы бӕстиосы бахызт хорзӕхӕй, сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, йе стуӕди алыварсмӕ чи уыдис, Басаты Барис дӕр, ну, бирӕтӕ алыварс, Мӕрзаганты Махарбег, цӕрдудыгас ма дзы чи уыдонӕй дӕр дӕлӕ Гайты Ким, уӕдӕ Хуытъиаты Таймураз, хӕрзӕгъдау лӕгтӕ. Ӕмӕ сфӕнд кодтой, уӕдӕ нӕ Ирыстонӕн исты хорз фӕуӕм, зӕгъгӕ. Хестӕй уӕд бирӕтӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр нӕ зыдтой, ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл аразӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын алы фадӕттӕ кодтой. Абоны онг дӕр кӕнынц бирӕ фадӕттӕ, уымӕн ӕмӕ цыбыргондӕй ибон ма ӕндӕр ран дӕр загътон, раздӕр кӕд мӕнӕ цыбыр дзырдуат уӕййаг уыдис, гъеуӕд ахӕм стыр ныхасмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Фӕлӕ амалхъом адӕм, йӕ зӕрдӕ ирон ӕгъдауыл кӕмӕн риссы, роман дӕр мемӕ разы уыдзӕнис, ахӕм амалхъом адӕм иу нӕм фӕкастысты ӕмӕ дзы хосы дзырдуӕттӕй ма куыд хуыздӕр уа нӕ ирон ӕгъдау куыд кӕнӕм, уый рауагътой тынг бирӕ ӕмӕ кодтам сӕ лӕвар. Ома уый нӕ, фӕлӕ кӕртыты ӕмӕ сӕ лӕвӕрдтам. Ерма цыбыргӕндтӕй фӕстӕмӕ адӕм фарстатӕ куы амон рӕстӕг куы амона, уӕд ма бирӕ фӕдзурдзыстӕм, фӕлӕ ӕртӕ ма кӕстӕртӕн дӕр кӕстӕрты ӕгъдау дӕр рауагътам. Уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл зӕгъ. Хестед ма ноджы фылдӕр бирӕтӕ загътой Дыгургомы, нӕ кӕстӕртӕ, дам, хъӕуты бидӕг ӕмӕ ну ирон ӕвзаг дзӕбӕх не мбарынц, мӕ, дам, дыгурон дӕр тӕлмац куы айчъӕгӕ. Уый дӕр стӕлмац кодтам иронау, уырыссагау ӕмӕ дыгурон ӕвзагыл. Бахатыр кӕмӕ сӕ уӕй кӕнут ӕви сӕ Цавӕр уӕй лӕвар? Лӕвар. Рӕвдауӕндӕттӕм сӕ лӕварӕн. О, о, лӕвар. Ӕнӕмӕнг Тазер ног рауагъд дӕр ис. Мыгъуыдон кӕндзыстӕм лӕвар та рӕвдауӕндӕтты, стӕй уӕд мӕнӕ скъолаты фыццӕгӕм кълӕсты. Уӕдӕ ма нӕ Турчы ӕмзӕххонтӕ цӕрынц, уыдон та загътой, уӕддӕр нын бастдзинад ис, ӕмӕ загътой, мах иронау зонӕм ӕмӕ туркагау, уырыссагау кӕсын нӕ зонӕм ӕмӕ куыд кӕнӕм. Ӕмӕ хой дӕр та ссардтам амалхъомӕ Еналты Хъазбег сӕрӕмӕ ӕхцадон байскӕнӕт, уый та ссардта йӕ зонгӕты руаджы, фӕкастысты нӕм. Ӕмӕ рауагътам уыдонӕн дӕр ӕмӕ цӕттӕ сты, хер мӕнӕ сабыргай куыд сӕрвитӕм, уый нӕ зонӕм. Хер нӕм чидӕр дзы уазӕг ис, ӕмӕ сӕ сабыргай-сабыргай ӕрвитдзыстӕм. Германоджы адӕм бафӕндыдис уый дӕр, ӕмӕ, дам, фӕсарӕнты цӕрынц, кӕцытӕ зонынц ма иронау, фӕлӕ англисаг ӕвзагыл дзурынц, зӕгъгӕ. Чи Амырычы цӕры, чи кӕм цӕры, Канадӕйы сӕрмӕ. Уыдонӕн та мӕнӕ уагъд цӕуы иронау ӕмӕ англисаг ӕвзагыл. О, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕ бон хорз куыд зӕгъа, салам раттын куыд хъӕуы бирӕ хатт, мӕнӕ Раман мемӕ сразы уыдзӕнис. Гыццыл сывӕллон йӕ фыды фыдимӕ рацӕуы, ме йӕ фыды фыд ӕгъдау нӕ зоны, ме ӕрдау. Зӕронд лӕгтӕ чи шахмӕттӕй хъазы, чи цӕмӕй хъазынц, ӕмӕ лӕгтӕн сӕ къухтӕ райс. Мӕ мӕгуыр сывӕллон бацӕуы, цӕмӕй йӕ хистӕрӕн загъта, ӕмӕ йӕ къух даргъ кӕны. Йарӕппын, хистӕрдӕм йӕ къух куы нӕ дӕтта. Кӕстӕр хъуамӕ радта раст. Уомӕ уый тыххӕй зӕгъын, уыцы чиныджы та алцыдӕр фыст ис. Уый Кучиты Руслан цӕрдудыгас у, уый дӕр йӕхи хъӕппӕрисӕй уый рауадзын кодта ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй агурынц. Ердзы кӕмӕн байуӕрстам, уыдон ма тӕхуды куы мӕн уайд, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ерсӕй кой скодтай, уымӕ дӕм, зӕгъгӕ, хистӕр дӕм йӕ къух йӕхӕдӕг куы нӕ радта, уӕд нӕй дӕттӕн, зӕгъгӕ, дӕу кӕстӕрӕн. Ӕз ӕй кӕцӕй ома зон, чингуытӕ йӕ нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы цӕрджытӕ уӕддӕр куыд сты, ӕмӕ-иу сывӕллонӕй куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ фыдимӕ арӕх цыдтӕн, ме-иу ӕй уыдтон, зӕгъӕм, нӕм-иу зӕронд лӕгтӕ дӕр зӕгъӕм, ацӕргӕ адӕм-иу бадтысты, ӕмӕ-иу мах та заманхъул уыдыстӕм, ӕмӕ-иу бадтысты, ӕмӕ-иу бацыди, зӕгъӕм, кӕстӕр, ӕмӕ та-иу хистӕр афтӕ кодта, ӕз дӕм мӕ къух куы нӕ дӕттон, зӕгъгӕ, уӕд ома раст нӕу, мӕ гъом базыдтон. Аида куыд, куыд у, хистӕртӕн дӕр бирӕ хатт уайдзӕф кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ хистӕр уайдзӕф куы нӕ кӕна, уӕд ӕй кӕстӕр куыд хъуамӕ бамбара? Бирӕ хистӕртӕ сӕ тӕригъӕдтӕм у сывӕллон, мӕ йӕ хъаст ныууадздзӕнис, мӕ раздӕхдзӕн ӕмӕ йын хъуамӕ йӕ къухтӕ райса, бацин кӕна. Хистӕр кӕстӕр куыннӕ уарзы, алы хистӕр дӕр кӕстӕрты бирӕ уарзы, фӕлӕ хъуамӕ йын йӕхи хистӕр дӕр ӕй бамбара мӕ уайдзӕф бакӕнай. Сылгоймагӕн дӕр, сылгоймаг дӕм йӕ къух куы нӕ дӕтта, уӕддӕр ӕм кӕдӕм дӕттыс? Хъуамӕ сылгоймаг раздӕр радта. Уӕдӕ ма цымыдисаг у уый дӕр, ӕмӕ ома хъыгом ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ ӕцӕгдӕр бирӕтӕм ис ахӕм цӕстӕнгас, зӕгъӕм, Иры Стыр Ныхасы комитетмӕ дӕр, ома уый тыххӕй, ӕмӕ цавӕрдӕр фӕлмӕндӕрӕй куыд зӕгъон, ӕнахуыр цӕстӕй кӕсынц комитетмӕ. Мемӕ разы уыдзыстут, куыннӕ зондзыстут бирӕтӕ, ома афтӕ хъуыды кӕнынц, йӕ пайдадзинад, мӕн ӕрдӕбон дӕр ӕй дзырдтай, цӕй тыххӕй у, ома куыддӕр мӕнӕ цыдӕр афтӕ ӕнахуыр цӕстӕнгас сӕм ис. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, ома цавӕрдӕр, ну, вот это сомнительная работа, зӕгъгӕ, фӕдӕрӕй зӕгъдзынӕн, ома цы кусынц, уый бӕрӕг сын нӕй, ӕмӕ куыд сты, ӕмӕ цы сты, ӕмӕ уыцы адӕмӕн та куыд зӕгъиккат, Роман? Зӕрдӕ уый тыххӕй зӕгъдзынӕн, стыр ныхасы фаутӕ бирӕ хӕссынц, мемӕ ахӕмтӕ хӕссынц, кӕцытӕ стыр ныхасы уӕнджы не сты. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын? Уыди ахӕмтӕ, ӕмӕ иу рӕстӕг иу стыр ныхасы фыдкой кодта, ӕмӕ уӕд ӕз афтӕ бацархайдтон, ме уырдӕм райстам. Мӕ уӕд къӕсса фӕлдӕхт фӕцис, мӕ стыр ныхасы хуыздӕр ницы ис. Стыр ныхас сты хуыздӕртӕн сӕ хуыздӕртӕ, куырыхондӕртӕн сӕ куырыхондӕртӕ, амӕй ай хуыздӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ уырдӕм кӕй куыдфӕнды афтӕ нӕ райсдзысты, фӕлӕ адӕм цӕстуынаг у. Мӕнӕ стыр Хъасолийы зонынц мын адӕм ӕвзӕрст адӕм сты, адӕм кӕй равзӕрстой. Ӕгъдауджын чи у, царды мидӕг хи рӕсугъдӕй чи вдисы, ахӕмты исын хъӕуы. Фӕзминаг чи у, кӕй бафӕзмой. Йеддӕмӕ мӕнӕ нуазгӕ чи кӕны, мӕнӕ ӕгъдау чи халы, ахӕмтӕ куыд хъуамӕ райсой? Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр мӕнӕ уыцы чиныг Чызгхӕссӕг ӕрмӕст мардӕрдӕттӕ уыцы ран фыст ӕрцыдысты. Мах бамбарын хъӕуы ирон адӕм дӕр хӕхбӕсты цардысты алы кӕмтты, чи Тырсыгомы цард, Тырсыгомӕй дӕн, чи дзы Куырттаты комы цард, чи ма алы комы дӕр уыди хицӕн ӕгъдау. Ныртӕккӕ уже цардыстӕм мӕнӕ иу ранмӕ хъуамӕ иу ӕгъдаумӕ рахизӕм. Адӕм иу ӕгъдауыл хӕст кой, уӕд кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарынц, сӕ тыхтӕр кӕрӕдзи у, цыфӕнды цӕхдурты сӕрты дӕр цондӕр ахиздзысты. Ӕмӕ уый уымӕй цӕмӕй афтӕтӕ ма кӕнӕм, махмӕ афтӕ у, махмӕ афтӕ у, ӕгъдау чи нӕ зоны, уымӕн афтӕ куы зӕгъай раст дӕ кӕс, уӕд ын афтӕ зӕгъдзӕн. Махмӕ афтӕ у, мӕ фыддӕр афтӕ кодта, мӕ фыды фыддӕр. Мах хӕццӕмӕ ма уыдон дӕр дзырдта кӕны хистӕрты дӕр. Дардмӕ цӕмӕ дзурӕм, мӕнӕ ирон фынг райсӕм. Мӕ ирон фынг ӕмӕ ӕртӕ кӕрдзыны чи чъири дӕр раст ныхӕстӕ у, чъири дӕр байсгӕ ныхас у, уый марг амоны, фӕлӕ хъуамӕ кӕрдзын дзурӕм, ирон лӕг афтӕ хъуамӕ зӕгъӕм. Нӕ цӕхх нӕ кӕрдзынӕн ныссагъут. Иууылдӕр Ерманы цы рацыдис, уӕливых дӕр, картофджын дӕр, уыдон иууылдӕр кӕрдзыны фӕдонтӕ сты. Уӕд раздӕр мӕнӕу ссаддӕр нӕ уыди, нахтор ссаддӕр нӕ уыди, фӕлӕ уыди хъӕбӕрхор. Хӕхбӕсты хъӕбӕрхор зади, мӕ уымӕй кодтой кӕрдзынтӕ. Мӕ сӕ раздӕр взалийыл цӕхӕр фыхтой, стӕй сӕ уӕд райдыдтой къӕйы фыхын. Мӕ уӕливых, уӕлейы фыхсӕгау хъуамӕ афтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр бирӕтӕн дӕр нӕмттӕ райдыдтой дӕттын. Ӕртӕ кӕрдзыны ӕвӕрд цӕуынц фыццаг иу дзы цӕуы хуры тыххӕй, иннӕ дон, иннӕ зӕххы тыххӕй. Ныр бакастӕн ӕндӕр ран, ма афтӕ зӕгъынц, иу дзы Хуыцауы тыххӕй цӕуы, хуры тыххӕй, иннӕ зӕхх доны кой дзы нал и. Ӕмӕ уый куыд раст у, уый куыд раст у, Хуыцаумӕ кӕрдзын йеддӕмӕ хай нӕ кӕнӕм. Уыцы ӕртӕ кӕрдзыны иууылдӕр стыр Хуыцауы номыл ссарӕм, ӕмбал кӕмӕн нӕй, табу дӕхицӕн, сфӕлдисӕгмӕ афтӕ иууылдӕр, мӕ сӕ раст нӕ кӕнынц. Дарддӕр хистӕр фӕкувы базыгӕй, дыккаг хистӕрмӕ та вӕййы ӕртӕ фарсы, иннӕ ӕртыккаг хистӕрмӕ та вӕййы разахыл фыдзаумӕттӕй физонӕг. Мӕ та иу ран бакастӕн ӕмӕ дзы афтӕ ныффыстой, базыг, дам, хъуамӕ ӕртыккаг хистӕрмӕ. Уже базыгӕй нал кувынц. Ӕмӕ уый куыд у, мӕ йӕ афтӕ зӕгъыс, нӕ куысты, дам, мах нӕ куысты уыцы чиныгмӕ гӕсгӕ нӕ куыст аразӕм. Уым Уым афтӕ ӕргом фыст ис, фыццаг хистӕр хъуамӕ кува базыгӕй, дыккаг уартӕ фӕрсти нӕуӕйтӕг. Адон та сӕ иннӕрдӕм кӕнынц. Мӕ мах адӕм иуырдӕм аразӕм, уыдон та сӕ иннӕрдӕм аразӕм. Аразынц. Мӕ куыд хъуамӕ нӕ куыстӕй цавӕр фӕстиуӕг райсдзыстӕм? Ӕмӕ нын уыдон къуылымпы кӕнынц, ӕмӕ уый раст нӕу. Ӕз иу хатт ма зӕгъын, газетты чи фыссы, уыцы редактортӕй куы сиккой ӕмӕ куы зӕгъиккой, мӕнӕ уый уадзынмӕ бӕззы, уый та нӕ бӕззы. Ай адӕм кӕрӕдзиуыл бабӕтдзӕн, ай та сӕ кӕрӕдзийы ныхмӕ кӕны. Мӕ уыцы хабӕрттӕ. Ну, раст зӕгъӕм, ацы коронавирус куы уыди, уӕд нӕ куыст фӕкъуылымпы ис. Мах арызтам ӕмбырдтӕ, хъӕуты цыдыстӕм, алы хъуыддаг дӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ уыцы куыст райдайдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ районы мидӕг мах афтӕ Савелий, зӕгъӕм, иу кусахӕм Томайты. Ӕмӕ ӕртымбыл кодтам хъӕуы Ныхасы сӕрдарты ӕмӕ сын загътам афтӕ, иу ӕртӕккӕ хистӕртӕ чи сты, уыдон мах нал сахуыр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ мӕ уыдон афтӕ зӕгъынц, мӕ фыд дӕр афтӕ кодта, фӕлӕ йӕ мӕнӕ ног фӕлтӕр чи у, мӕ гъдау къордтӕ сарӕзтам. Ӕмӕ уыдонӕн мӕнӕ уыцы чингуытӕ радтам алкӕмӕн дӕр, стӕй мӕнӕ Джукстан кӕмӕй зӕгъы, мӕнӕ Кучиев кӕй рауагъта, уый дӕр. Ӕмӕ сын загъта, мӕнӕ ацы чингуытӕм гӕсгӕ аразут уӕ ахуыртӕ. Ӕмӕ ацы чингуытӕм гӕсгӕ уӕ ахуыртӕ куы саразат, уӕд иу ӕгъдаумӕ рахиздзыстӕм. Афтӕтӕ нӕ уыдзӕни, махмӕ афтӕ у, махмӕ афтӕ у. Ӕмӕ йой нӕ къухы куы бафта, уӕд уыдзӕни ахъаззаджы хорз, уымӕн ӕмӕ уӕд иу ӕгъдаумӕ рахизтӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Герман ӕртӕккӕ зианты дӕр, алы хъуыддӕгты дӕр ибон иу зианы мидӕг нӕ зӕгъгӕ разагъдау дзурӕм, уӕд Фыдыбӕстӕйы хӕсты тыххӕй куы рымысынц, мӕнӕ Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд сӕ удтӕ чи радта, мӕ сӕ хистӕр сыстын кодта, мӕ афтӕ зӕгъ, рухсаг дам сын нӕ зӕгъӕм. Сагъдауӕй баззадтӕн, куыннӕ сын хъуамӕ зӕгъай рухсаг, мӕрдты бӕсты ис дыууӕ бынаты, дзӕнӕт ӕмӕ зындон. Мӕ сын кӕд рухсаг нӕ зӕгъыс, рухсаг уый тыххӕй фӕзӕгъынц, ӕмӕ рухсаг аг у дзӕнӕты бад. Мӕ йын дзӕнӕтмӕ фӕндаг, ӕмӕ йын кӕд дзӕнӕтмӕ нӕ кӕныс, уӕд ӕй зындонмӕ тӕрыс. Мӕ фыдыбӕстӕйы хӕсты мидӕг сӕ удтӕ чи радта мах тыххӕй, сӕ цард чи радта, цардадджын у, уыдон зындонмӕ куыд тӕрыс, афтӕмӕй хистӕр бынаты ӕрбады ӕмӕ кӕстӕрты халы. Уый куыд у, ӕмӕ уым цы дырес кӕстӕртӕ уыд, уыдон дӕр равзӕрстой, мах сын рухсаг нӕ зӕгъӕм, уӕдӕ сын цы зӕгъӕм? Емӕ уыдон адӕймаг сагъӕс кӕны, мӕнӕ Рустан дӕр афтӕ зӕгъы, кӕд дӕм рисы мӕ зӕрдӕ, уӕд дӕм уыдон тыххӕй. Ну, рӕсугъди мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ рисы дзурын, фӕлӕ нӕм нӕ байхъусынц, мӕм нибон ибу фынджы афтӕ зӕгъ, ацы стыр ныхӕстӕм никӕмӕ хъусынц. Цӕмон хъӕуы байхъусон, кӕд ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ галиу сты, раст нӕ дзурыс. Ды раст куы дзурай, уӕд ын дӕ къух райста ӕмӕ дын бузныг зӕгъдзӕн. Фыдӕлтӕ афтӕ загътой, дӕ былтӕ дын сойы чи цӕры, уый дӕ нӕ уарзы, сойы чи цӕры, фӕлӕ дын дӕ рӕдыд чи зӕгъа, дӕ уый дӕ уарзы. Мӕ дын дӕ рӕдыд чи зӕгъа, уымӕн йӕ къух райс, мӕ иронау бузныг зӕгъ. Ӕмӕ Иосиф хабӕрттӕ уыдон нӕ кӕнынц. Мӕнӕ йӕ афтӕ куы зӕгъӕм, Гарвира дзурын фӕцӕгӕр ӕмӕ мӕнӕ арфӕйы тыххӕй куы рацӕуы зианы мидӕг, уӕд хъуамӕ рацӕуой къӕйттӕй, йӕ дыууӕ, йӕ цыппарӕй, уыдон та рацӕуынц ӕртӕйы. Быцӕг бафӕрсай ӕртӕйы цӕмӕ цӕуынц, ӕртӕйы циндзинад рацӕуынц. Иннӕ та фынгыл бады, уыцы хистӕр уырдӕм нӕ хауы, уый фынгмӕ хауы. Ӕмӕ цины дӕр те куы рацӕуын, зиан дӕр те уӕд куыд уыдзӕн, мӕ сын куы амонай, уӕд ӕй не мбарынц. Стӕй куы рацӕуынц, ахӕм хистӕртӕ ис, мӕ уыдон мӕн азӕн ӕвӕрынц. Уыдон мӕн азӕн хъуыды, уыдон хъуамӕ радтой. Уыдон сын азӕнтӕ раттынц, уыдон хуыйнынц фыдохы азӕнтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ ӕрдыгыстӕг рауадза дыууӕ назӕны. Ӕмӕ сӕ радта сыхагмӕ, зианджынтимӕ чи уый, ӕмӕ уый раарфӕ кӕна мӕрдджынты номӕй, мӕнӕ мӕрдджынтӕ арфӕ кӕнынц, сӕ зианон кӕй сбуц кодтат, ӕмӕ сӕ радта дыууӕ хистӕрмӕ. Дыууӕ хистӕры хъуамӕ сыстой, ӕмӕ раарфӕ кӕной ацы адон сты хъыджы назӕнтӕм, сӕ Хуыцауы цин назӕнтӕм ӕрбадой, ӕмӕ йӕ назгӕ кӕны, хуыпцы кӕны хи хъуыддаг у. Стӕй хистӕр сты, мӕ фыццаг назӕндӕтты мыггагӕй чи у, стӕй чи рацидомӕ. Йе уыцы хабӕрттӕ хӕлд цӕуынц, мӕ цы мах цы нӕ кӕнӕм, гъеуӕддӕр нӕ кӕнынц, хъуамӕ сӕм уыдон ӕвӕрой назӕнтӕ, мӕ цӕй фӕдыл, цӕй нысанӕн, уый нӕ зонынц. Ӕмӕ уой тыххӕй махӕн фӕзӕгъӕм, йемӕ уӕд адӕймаг туджы цӕстӕй кӕсынц. Мӕ дарддӕр адӕймаг йе куыд куса, афтӕмӕй дӕр. Хъӕубӕсты дӕр ма Нӕ ныхас карз ма уа, уый тыххӕй ма бафтау мӕ фӕнды. Мӕхи кой нӕ кӕнын романӕй дӕр не ппӕлын, фӕлӕ уыдис, бирӕ хорз хистӕртӕн уыдис, ӕмӕ хорз ӕгъдӕуттӕ кодтой, абоны онг дӕр сӕ бирӕ кӕнынц. Хер стыр ныхас тыххӕй куы кой кӕнӕм, гъеуӕд ӕвӕццӕгӕн, райсоммӕ дӕр ныхас нӕ фӕуыдзыстӕм, бӕстон куы дзурӕм, уӕд. Фӕлӕ ахӕм уыдис, мӕнӕ низы кой скодта ӕмӕ мӕ та мӕ зӕрдӕ ӕрбалӕудис, уымӕн ӕмӕ махмӕ уыдис ирон ӕвзаг скъола дӕр скодтам, алцыдӕр лӕвар уыдис. Мӕнӕм уыдис сомихӕгтӕ дӕр цыдысты, гуырдзиӕгтӕ дӕр, уырыссӕгтӕ дӕр иронау дзурын сахуырон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр бирӕ ӕгъдӕуттӕ, уӕдӕ исчи хъуыддаг кӕнынмӕ куы фӕхъавы, кӕй къухылхӕцӕг равзарынц, уӕддӕр махмӕ ӕрбацӕуы. Ӕмӕ куыд растдӕр бакӕнон? Ӕмӕ фӕдзурынц, ау, уӕд куыннӕ хъӕуы стыр ныхас, кӕд махмӕ цӕуынц фӕрсынмӕ, стӕй уӕд рӕг тезгъо куы фӕкӕны доныбылты, уӕддӕр бирӕ адӕмтӕ ӕрбацӕуынц арфӕ кӕнынмӕ. Мӕн хеуӕд хорз ныхӕстӕ фӕкодта, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма сӕм фарстатӕ куы вӕййы, адӕймаджы бирӕ хатт тезгъо кӕнын дӕр нал фӕуадзынц, ӕруромынц, ӕмӕ сӕ фарстатӕн кӕрон дӕр нӕ вӕййы. Уымӕ уый цыбырӕй уый та дзуапп. Уӕдӕ стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бафиппайдтаиккой, нӕ ныхас рауадис куыд хорзыл, афтӕ гыццыл ӕвзӕрыл дӕр, уӕддӕр нӕ уымӕй дӕр нӕй гӕнӕн. Мӕ стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтат. Уӕдӕ мах та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, уӕдӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылыз ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ. Нӕ зӕрдӕйы низтӕй дӕр фӕкъаддӕр.